Pak. Engkén kenyal. Bisa kan ja tiang dadi tepak, jadi Pak dikenal ben bapaknya. Coba apa? Gimana, Ben Pop? Oh, mara kanggo. Tepuk tangan dulu untuk penabuh kita. Hei, beli beton keluar angkasa. Penontonnya luar biasa. Doh, penabuh masih beli bubuh ke Australia. Penabuhnya tua-tua sekali. Udah ya umur penabuh nih. Eh, tapi tiang nak ngelah timpal dini, Po. Sing tepuk-tepuk uli tuni. Timpal dah nih. Dah. Eh, tagal. Iya. I Tagalnya ada nih nak itu. Kita kau ngai Tagal, tapi di jenazahnya misi Widastro koné. Cén lo dia nih nak sarung. Cuy. Ah, punya sih tepuk dong. Pangastungkaran titiang dumun. Om Swastiastu. Wih, penonton ajak 10.000, ané masaut ajak 100. Dumun ini. Om Swastiastu. Ini mara ya banyak semangat nih. Ini karya mengejar harus semangat. Kalau lebih semangat, balik ke bos, BD, begending. Ini sambil hitung. Ini contohnya. Besik dua, telu, papat, lima, lantas nenem. Niki tembang baru anggén ngibur pang makenyem. Hei, hei. Keras nih. Hei, ngudiang ditu mai laku negak dini magending Bali. Besik dua telu. Tuh, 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 ampun menang tuh, eh. Itu niki nggih. Ampun itu. Eh, eh, eh. Jangan mau vaksin lemon, eh, Pak. Tukang apa nih kok? Oh, tukang isi rokok, mémé. Itu tukang tuh tiang. Wih. Wih. Nyak sané saé, gedé tuh nih jak panggul. Besik dua telu. Besik dua telu. Ané ditu negak di bucu, mai laku suud ngoyong ditu. Papat lima nenem. Papat lima nenem. Ané sebet mesebeng asem, mai laku apan nyak makenyem. Besik dua telu papat lima lantas nenem. Niki tembang baru. nyak cara balang sangit. Hah? Yén kanti ngalih tiang mapamit, jaga jumah cek merebrek semenit jené. Pun kalian di tiangé. Asané bo tepuk, asané bo tepuk lawakné Ida. Hei, lo, lo. Aduh, né bo tiba tiangé. Iya, nu moné bungkul né bo. Aduh, pidan nak tiang maan alih-alih ho. Kalau tiang sing nyak, karena tiang nu SD, né bo buklih, bo SMP. Ya, beli Sukawati nah harus melestarikan seni budaya Sukawati. Tak boleh melupakan daerah kelahiran. Oh, tiang SD, né beli Ida SMP. Moné gedéan tiang ya tilah amat awet potongané doh. Aduh, moné gesit bumi dini, adi jeg ngidang majakit kulit ke pura. Aduh. Ya sakit aduh beli Ida. Nah, jeg seken né niki. Beli anggur ke Jembrana tiang. Aduh, lacur tiang samangon tanoy ngalengal tiang urip mriki. Jam 8 koné bo mulai pancen koné panjak mapamit, tos wong koné pura. Aduh, uling di Gianyar, ben tiang ngampet, tiang ngegas mai. Telepon kén beli. Nyén ada anu totoné pasang gedé totoné. Telepon tiang, enggak deh bekerja nih, bekerja Gianyar. Dija, dija Taman Bali, eh. Itu bo di pertigaanné ada tulis Taman Bali, né ngeloden ke Taman Nusa, ngajang ke Taman Ayun gitu, né bilang. Coba aja. Paling tiang Google Map tiang ijo ya ada Taman Ayun di Taman Bali gitu. Cang nyem apa ya lengeh gitu, seperti ban. Oh gitu. Telepon tiang, dija, dija, né pura né ditu bo di penggolné lurus. Apané usak di penggolné koné lurus? Wah, agak sing mapemban yang di panggung coba. Aduh, bedak basang apa nih? Pisan. Lén, lén, lén. Lén. Yén bo tegeh tukang ugalé. Bae makenyem, bae kadé bangal bagijang dengan aku. Nah, semangat ada ning amalin ya, tau. Oh, pang semangat. Ah, merajani nguntul polon. Terus, terus. Madé Rai. Ya. Jegég yang Madé Rai. Wah, jegég. Tan wénten rasane zaman sae. Mai ningaliang cang sae dini di Jailangkung. Apa adan gumi ya? Ada serem saja adan gumi ya. Jailangkung. Apa rasa? Tapi rasane Jailangkung mana datang tidak? Nah, itu di ngajak. Gek, nyigelnya di Jailangkung, kata. Apa adane gumi ya? Batis tingkang. Kenapa? Jelek tingkang.